Аҵыхәтәантәи аамҭазы агрипп чымазара аҿкы иадҳәалоу азҵаара ихаданы иаанхоит ҳтәыла ауааԥсыра рзы. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, есыҽны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит агрипп зыхьыз ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара аилкааразы. Ҳтәылаҿы узыцәшәаша аҭагылазаашьа ыҟаӡам. На сегодняшнее число всё в рамках сезонной заболеваемости, которая наблюдается ежегодно. Никакого эпидпорога заболеваемости не достигнуто. По обращаемости в лечебные учреждения нашей республики всё в рамках допустимых заболеваний. Есышықәса уажәааны ачымазара аҿкқәа зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит, еиҳарак ахәыҷқәа рыбжьара. Ачымазара свиной грипп акәша-мыкәша акыр ацәажәарақәа рацәаны, иахьыҟоу иахҟьаны ауааԥсыра агәҭынчымра аадырԥшуа иалагеит. Агрипп зыхьыз аӡәырҩы аҳақьым изымҵаакәа, H1 N1 рцәа иалоу-иаламоу аилкааразы анализқәа арҭо иалагоит. Ҳтәыла асанитартә ҳақьым хада уи ус аҟаҵара аҭахны илыԥхьаӡом. Свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара ахәышәтәра ауеит, егьырҭ авирус чымазара ҿкқәа реиԥш. Абраҟа ихадароу ауаҩы данычмазаҩха, аԥхьатәи амш азы аҳақьым ихы иирбароуп, насгьы аҩны дышьҭаланы иҽихәышәтәыроуп. Вот этот ажиотаж в республике, что вот именно свиной грипп, и что вот это так страшно, так это серьёзно. Значит, хочу нацелить, что любое гриппоподобное заболевание лечится однозначно. Единственное, чем опасен свиной грипп, это своими осложнениями. Так вот, лабораторный анализ делаем лишь только для врача, чтобы врач чётко знал, что к этому пациенту нужно обратить больше внимания. Почему? Потому что родителям надо сказать, что это заболевание опасно своими осложнениями, чтобы этого ребёнка чётко провели полный курс лечения, чётко выдержали дома, чтобы он не на третий день после спада температуры побежал, извините меня, гулять и общаться со своими сверстниками. Это минимально 10 дней ребёнок должен находиться в изолированном состоянии. Аԥсны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы акәзар, зегь раасҭа ахәыҷқәа ахьымныҟәо араионқәа ҳәа иԥхьаӡоуп Аҟәа, Гәылрыԥшь, Пицунда. Уажәазы ашкол ахь имныҟәо ахәыҷқәа изымныҟәо аилкааразы агәаҭарақәа цоит. Аҳақьым иҟынтәи ақьаад назгаз рхыԥхьаӡара 20% еиҳахар, ашкол адиректор азин имоуп акарантин рылаҳәара. Агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, избанзар ацәажәарақәа ыҟоуп, аҭаацәа шәаны рхәыҷқәа ашкол ахь инарышьҭӡом ҳәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба иажәақәа рыла, иахьала акарантин алаҳәара иаамҭам. Иахьа ашкол ахь имнеиз зегьы рҭагылазаашьа агәаҭара иаҿуп. Ус апрофилактика акы ҳасабала аҭаацәа ирмышьҭуа, мамзаргьы ичмазаҩыҵәҟьоу. Иаҳҳәап, ашколк аҟны 30% еиҳаны ахәыҷқәа аагзар, насгьы урҭ ачымазара иахҟьазар, акарантин рылаҳамҳәар ҟалаӡом, аха иахьа уи аҩыза макьана иаҳҳәартә ҳаҟаӡам, избан акәзар, рызегь ичмазцәаны акәӡам ишагхо. Нас ичмазцәоу рхыԥхьаӡара ишьақәырӷәӷәаны, уи иҭҵааны ианҳаулак, усҟан ирылаҳҳәар акәхоит. Амала акарантин заҟа аамҭа имҩаԥаҳго убри аҟара ҳҵара шықәса ианынҵәо хәыҷык ҳнахароуп, нас аҵаратә система иаԥымҟьарц азыҳәан. Абас ала, свиной грипп назлоу егьырҭ ачымазара ҿкқәа зыхьуа рхыԥхьаӡара уацәшәартә иҟам. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ачымазаҩцәа ргәабзиара ашәарҭара иҭазыргыло ҳәа акгьы ыҟам, дара зегьы рыхәышәтәра уадаҩӡам. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.